Baengh orn taux mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi yie gorngv diuh loz-hnoi die maac leih qorng gu'nguaaz fu'jueiv naaic, ninh mbuo doh naanc nyei gouv. Mienh gorngv se loz-hnoi wuov, yiem wuov norm laangz wuov se maaih i hmuangv mienh. Ninh mbuo longc jienv jaax, ndongc haaix nyei yaac zoux mv benx mienh, zoux mv duqv faaux. Jomc kouv ga'naanh nyei yiem hnangv. Daaih hnoi-hnoi muonz-muonz nyei yaac i hmuangv doic naaic, ninh mbuo daaih mv horh nor yietc deix nyei. A'zanc yaac daaih ndorm muonz daaih nzaeng jienv jaax yiem hnangv, ciouv nauc nyei yiem hnangv. Mv maaih njien-youh baengh orn yietc deix nyei. Naaic ninh mbuo za'gengh gauh yungz duqv i muoz dorn, hlo wuov dauh duqv biaa siec hnyangx aqv, faix wuov dauh duqv biaa hnyangx. Norm ziangh hoc naaic se gunv zoux yaac daaih gunv lomh nzoih i hmuangv ninh mbuo yaac mv hnamv jaax. Za'gengh gauh ninh mbuo mangc haaix se juangc mv duqv doic yiem aqv, daaih haih guangc jaax nyei. Naaic haaix zanc baac nzaeng jaax naaic, maaih mborqv jaax la'haaix naaic, ninh nyei dauh m'sieqv mienh naaic, ninh gorngv mbuox faix dauh dorn wuov, lauh deix ninh mbuo gengh se mv benx mienh, ninh mbuo haih guangc jaax nor mv nyungc. Ninh laengz jienv ninh dorh faix m'dauh dorn, ninh hnamv nyei, ninh goux longx dorh longx nyei, ninh mv bun kuei. Mv baac ninh laengz jienv ninh mv longc nqox aqv, yietc seix mienh ninh daaih mv longc haaix dauh aqv nor. Gorngv mbuox ninh gu'nguaaz faix m'dauh hnangv naaic. O, zoux gau naaic se gengh m'daaih juangc mv duqv jaax yiem, m'daaih gengh zien zuqc guangc jaax. I hmuangv naaic guangc jaax norm ziangh hoc naaic se daaih hlo dauh dorn naaic ninh yaac gan ninh nyei aa gorx, maaih faix dauh dorn naaiv yaac gan ninh nyei aa maa. Norm ziangh hoc naaic se faix dauh naaic ninh gan jienv ninh nyei aa maa yaac, ninh mbuo ganh mingh yiem mingh maaic gong hnangv. O, mingh wuov ndau hei mingh gaeqv lai maaic, maaih haaix nyungc benx duqv maaic, dorh mingh wuov hei maaic ov, daaih kouv nyei. Daaih nor deix dorh jienv m'dauh dorn naaic i dorn-maac naaic yiem. Yiem gau yaac hnoi jiex hnoi, hnyangx jiex hnyangx aeqv, ninh nyei maa naaic yaac haih buangh zuqc dauh mienh jangc mienh daaih. Dauh mienh jangc mienh naaic se yaac ninh gorngv se ninh longx nyei, laengz duqv waac ndongc haaix nyei longx. Ninh laengz jienv ninh longc wuov dauh auv. Njang hnoi ninh daaih hnamv wuov dauh auv nyei gu'nguaaz daaih ndongc ninh nyei hnamv hnangv nor. Ninh zoux haaix nyungc ninh daaih hnangv ninh ganh nyei gu'nguaaz nor dorh longx, daaih hnangv ninh ganh nyei gu'nguaaz nor hnamv ninh mv zoux kuei haaix nyungc. O, se jang longc jienv gengh se hnamv nyei lorqc. Zoux haaix nyungc yaac gengh zien zoux longx, gengh zien yaac daaih dorh ndongc haaix nyei longx dauh gu'nguaaz dorn da'naaiv dauh naaic. Mv baac yiem gau se ziangh hoc ninh yaac jiex jienv mingh. I dauh naaic la'buo longc jienv jaax, longc jienv doic naaic duqv yietc hnyangx aqv. Norm ziangh hoc naaic se la'buo ganh i hmuangv yaac aengx yungz duqv dauh gu'nguaaz faix daaih, gu'nguaaz dorn faix nyei. Dauh faix mv dauh naaiv gunv hlo, la'buo yaac m'daaih nor dorh ndongc haaix nyei longx. Faix mv dauh gunv hlo, la'buo yaac aengx gunv kuei jienv hlo wuov dauh mingh aqv. Lui-houx yaac maaiz bun faix mv dauh ndongc haaix nyei nzueic. Haaix nyungc kuv se yaac bun faix mv dauh nyanc camv. Hlo wuov dauh se yaac m'daaih siouc kuei nyei bun zoqc nyei hnangv. mingh gaeqv duqv biouv yaac m'daaih ginh jienv kuv nyei, gaam nyei, nzueic nyei bun faix dauh maaih a'mangc nyei, m'daaih liouh njiec bun hlo dauh aqv. Hlo dauh naaic ninh se haiz hnyouv mun nyei lorqc, mv baac ninh mv gaamv gorngv haaix naaiv dauh dorn daaih naaiv. Yiem jienv se doh doh naaic naanc nyei hnangv, daaih gan jienv ninh mbuo yiem naaic mingh doqc sou, yaac bieqc doqc sou, yaac bieqc nzuonx daaih tengx ninh nyei maa mbuo, tengx ninh nyei gorx faix naaic mingh zoux gong, mingh mangc ngongh, mingh gaeqv dungz miev haaix nyungc daaih yaac zuqc tengx jienv zoux hnangv. Nzauh haic nyei mv baac aeqv, lungh hnoi naaic zoux gong fai se yaac haiz ninh nyei maa mbuo naaic, ninh nyei m'dauh gorx faix naaic, bun haaix nyungc aeqv, bun faix m'dauh gauh nzueic gauh camv, bun yaac kuei jienv ninh hnangv. Ninh hnyouv mun nyei lorqc, ninh yaac daaih da'maanc ngaih jienv hnangv. Lungh hnoi mingh gaeqv dungz miev, cuotv mbiaangx ndiev ndeic zorng mingh se daaih ganh bingx jienv nyiemv yietc donx donx nyei, wuom-mueic piou piou nyei nyiemv ndongc haaix nyei hnyouv mun. Hnamv daaih se ganh nyei maengc aqv, yaac mv haih fungc zoux. Maaih hlo dauh wuov yaac gan ninh nyei a'gorx yiem. Yiem gau naaic se mv lauh camv aeqv, ninh nyei a'gorx yaac m'daaih guangc jienv mingh loh. Hlo wuov dauh dorn hlo wuov guangc jienv mingh, ninh daaih gan ninh nyei ong gux yiem hnangv. Gan ninh nyei youh diex mbuo yiem, maiv maaih ninh nyei gorx yaac guangc jienv mingh zoux gong ndiev dongc zaangc go haic nyei. Mingh maaic gau gong aeqv, yaac aengx longc duqv auv-dorn daaih. Wuov ndongc haaix nyei lauh ninh zungv mv nzuonx daaih mangc ninh nyei gu'nguaaz. Zoux gau ninh guaax naaic duqv 11, 12 hnyangx lorqc, hlo dauh. Ninh a'gorx cingx daaih nzuonx daaih heuc jienv ninh nyei gu'nguaaz, dorh jienv ninh nyei gu'nguaaz mingh huaav mingh maaiz orv maaiz jai nyei orv, ndongc haaix nyei kuv daaih bun ninh nyei gu'nguaaz nyanc. Ninh mv hiuv duqv ninh nyei dorn-hlo naaic yiem biauv gan ninh nyei ong-gux, gan ninh nyei youh diex mbuo daaih se zuqc ninh nyei youh diex mbuo, ninh nyei nziec-maac mbuo daaih ndorm muonz daaih nor deix nzaaux jienv hiemx, zutc mingh zoux naaiv, zutc mingh zoux wuov, zutc faaux zutc njiec nyei ndongc haaix nyei doh naanc hnangv. Dauh dorn naaic ninh haiz ninh nyei a'gorx nzuonx daaih, dorh jienv ninh mingh nyanc donx orv ndongc haaix nyei kuv. Ninh hnamv daaih mv nzunc siangx nyungc, guv liangc se ninh nyei a'gorx dorh jienv ninh mingh, gan jienv ninh yiem aqv, mv zuqc doh naanc aqv. Mv zeiz ninh nyei nziez mbuo gengh se zoux kuei gan ninh kouv haic. Lui-houx yaac mv maaiz bun zuqv, zuqv deix lui-houx huv mbiev jienv ba'nyaeqc hnangv. Nyanc hopv yaac m'daaih nor deix kuei jienv. Ninh mbuo bun ninh mbuo nyei gu'nguaaz cien dorn cien jueiv nyanc nzengc, mingh zengc daaih cingx daaih duqv bun dauh dorn-hlo nyanc. O, hnoi nyanc liuz se dauh gorx naaic dorh ninh nyei dorn-hlo naaic mingh nyanc donx hnaangx kuv nyei liuz, ninh yaac haiz laaix se ninh nyei gorx mv guangc ninh, goux jienv ninh nor. Nzuonx daaih i dorn-diex bueix mv huaav biauv, ninh nyei ong mbuo nyei biauv naaic, bueix naaic se wuov ndorm lungh njang ninh jiez sin daaih mv buatc ninh nyei gorx ndau nyei. Ninh nyei gorx mangc haaix ndau yaac lorz mv buatc ninh cingx daaih, dauh dorn ninh naaic ninh nyei gux naaic gaax ninh nyei gorx ni nor. Ninh gux cingx daaih gorngv, Ov, meih nyei gorx mingh wuov ndiev dongc zaangc ndau nyei. Ninh mingh longc auv ndiev, ninh mingh zoux gong maaic gong ndiev nyei loh nor. Dauh dorn-hlo naaic ninh se hnamv daaih gengh haiz hnyouv mun haic aqv. Hnamv daaih se haiz doh naanc haic nyei, haiz laaix se ninh gorx nzuonx daaih yaac dorh jienv ninh mingh nor. Hiuv duqv ninh nyei gorx yaac aengx bingx jienv ninh mingh aqv. Heuc mun haic nguiz nguiz nyei nyiemv zutc jienv gan jauv mingh. O, zutc gau se taux ndiev hei naaic, ninh nyei gorx yaac mv gaengh faaux cie. Buatc ninh nyei gorx, ninh daaih nyau jienv ninh nyei gorx, heuc ninh tov ninh nyei gorx mv dungx mingh aqv, mv dungx guangc ninh. Fai se heuc ninh a'gorx naaic gengh oix mingh nor nyei, dorh jienv ninh mingh. Ninh haiz nduov yiem mv jiex naaiv ninh nzauh haic, doh naatc kouv haic, gorngv ninh nyei gorx. Ninh nyei gorx gorngv ninh mv gaengh dorh duqv ninh nyei guaax mingh. Heuc ninh nyei dorn longc qaqv da'maanc ipv jienv yiem, mv dungx jauv ninh nyei youz mbuo nziex mbuo nzaeng jaax. Da'maanc yiem hnangv, ndau wuov haaix zanc ninh mingh wuov ndiev ninh maaic gong ninh lorz duqv zinh nyaanh camv, ninh da'maanc nzuonx daaih dorh ninh nyei dorn mingh gan yiem nor. Ndongc haaix mv bun ninh nyei dorn gan mingh. O, zoux gau se domh cie taux aqv, ninh yaac nyorng faaux cie ninh mingh aqv. Guangc jienv ninh nyei dorn-hlo ganh yiem naaic. Dorn-hlo mv duqv, yaac m'daaih nyiemv jienv gan jauv nzuonx aqv. Nzuonx daaih yaac m'daaih hnangv ndaangc wuov nor yiem wuov, yiem jienv naaic gan ninh nyei nziex mbuo, ninh nyei youh diex mbuo zoux gong. Dauh dorn-hlo naaic ninh mv duqv mingh doqc sou yietc deix nyei, daaih hiuv duqv yiem biauv hnangv. Yiem gau biauv naaic ninh cingx daaih ninh ganh zoux duqv deix, kuaaiv duqv deix liangx-ndeic, ninh nyei youz mbuo bun duqv deix gemh hungh, ninh heuc ninh ganh kuaaiv duqv deix liangx, kuaaiv duqv deix ndeic daaih, zoux duqv biauv daaih yiem jienv, ninh ganh yiem lengh yiem gau hlo deix naaic, duqv 20 lengh hnyangx ninh ganh yiem lengh nyei. Maaih ninh nyei youz wuov dauh wuov se yaac gan ninh nyei aa maa yiem dauh naaic yaac doh naatc nyei, mv baac yietc zungv duqv doqc sou nyei. Ninh yiem gau naaic ninh se yaac dauh naaic naaic ninh doqc buangv sou, ninh zungv daaih njiec wuov ndiev doqc zaangc mingh maaic gong zoux, lorz gong zoux, mingh zoux sic eix. Mingh gau se ziouc jaang njiec wuov ninh mv gaengh guenx lorz mv gaengh duqv gong zoux, ziouc se daaih ngorc ngorc lorqv lorqv nyei yiem hnangv. Yiem gau ninh yaac haih lorz duqv gong zoux, zoux duqv maaih deix zinh nyaanh wuov norm ziangh hoc aeqv, ninh cingx daaih buangh zuqc dauh sieqv. Dauh sieqv naaic yaac hnyouv longx nyei, ninh yaac m'daaih doh naanc sieqv hnangv. Naaic mbuo i dauh se cingx daaih longc jienv jaax, orn jienv jaa, i dauh juangc jienv zoux, maaih maaic gong, maaih maanc ninh mbuo maaiz maaic yaac zoux, haaix nyungc yaac zoux nyei. Zoux gau duqv zinh nyaanh camv deix naaic gunv zoux gunv duqv camv. Ninh mbuo haih zoux duqv camv nyei lorqc. Ninh mbuo yaac i hmuangv naaic yaac m'daaih ziangx ziangx hnyouv longx nyei mienh, hnyouv ndaauv nyei mienh hnangv. Haaix dauh maaih kuonx naanh nor, ninh mbuo yaac m'daaih tengx aqv. Naaic ninh mbuo jaang njiec mingh wuov hitv wuov, ninh mbuo i hmuangv naaic longc jienv jaax naaic ninh mbuo kuonx naanv nyei ndongc haaix nyei. Mv maaih mv baac ninh mbuo buangh zuqc dauh mienh jangc dorn, dauh mienh jangc dorn naaic ninh zuqc maaih auv maaih dauh sieqv nor. Ninh se maaiz maaic ndaangc, ninh haaix nyungc ninh zungv haih zoux ndaangc aqv. Ninh yaac gauh maaih deix, gauh butv zoih deix. Ninh gaav duqv deix nduov nyaanh bun jienv deix da'naaiv mbuo deix i hmuangv naaic. Da'naaiv mbuo deix i hmuangv naaic cingx daaih dorh mingh zoux buonv, zoux gorn maaiz duqv, ninh mbuo dorh mingh maaiz maaic, o, gunv zoux daaih gunv faaux jienv daaih. Zoux gau naaic ninh mbuo yaac butv zoih deix aqv. Ninh mbuo cingx daaih nzuonx jiex daaih mangc ninh nyei dauh gorx wuov, dorn-hlo wuov. Nzuonx taux jiex biauv naaic ninh mbuo buatc dauh gorx naaic se ninh ganh yiem, mv baac ninh ndongc haaix nyei jienh, haaix nyungc ndau wuov nyei liangx-ndeic ninh yaac m'daaih gunv zoux kuaaiv duqv jangv deix nyei. Zoux gau ninh zungv, ninh youz mbuo nzuonx daaih mangc ninh, ninh se haiz longx hnyouv haic aqv. Ninh youz mbuo yaac gorngv se wuov ninh mbuo nzuonx daaih mangc daaih ninh nyei gorx hnangv, ninh mbuo yaac aengx maaih gong mingh aqv. Ninh mbuo mangh deix nyei, ninh mbuo mv yiem duqv naaic jauv ninh nyei gorx nziaauc. Ninh mbuo zorqv duqv 20 kuaaiv loz nyaanh daaih bun jienv ninh nyei gorx. Heuc ninh nyei gorx siou jienv oix longc haaix nyungc se maaiz. Oix nyanc haaix naaiv kuv nor gunv maaiz nyanc oc. Oix longc lui-houx zuqv longx nzueic nor daaih gunv maaiz hnangv. Mv zungc nor deix zaanh, mv zungc zaanh nor kouv haic nyei, gunv maaiz nyanc maaiz hopv gaux nyei nor. Ninh gorx ndongc haaix mv laengz. La'buo i hmuangv naaic la'buo gorngv se, o, la'buo zoux duqv camv nyei. Heuc ninh nyei gorx mv dungx nzauh heix, gunv zipv jienv nor. Ninh nyei gorx cingx daaih zipv jienv la'buo nyei nyaanh. La'buo youc nzuonx aqv, nzuonx ndiev daaih maaiz maaic zoux la'buo nyei gong. Ninh nyei gorx naaic, ninh hitv naaic ninh yiem jiex biauv mv baac lauh lauh ninh yietc daaih muangx jienv naaic jienv ndau ga'hlen mienh nyei. Haiz mienh gorngv se ninh nyei youz mbuo i hmuangv naaic youc hnyouv longx haic nyei. Haaix dauh maaih kuonx naanh, ninh mbuo yaac m'daaih tengx mv haih njapv. Ninh nyei doic wuov youc maaih haaix nyungc qiemx zuqc nor, qiemx zuqc zinh haaix nyungc, qiemx zuqc nyaanh haaix nyungc naaic, ninh mbuo daaih gaav bun nyei nor. Ninh nyei gorx naaic muangx haiz, uv, ninh youz mbuo nyei hnyouv longx haic, ninh nziex mbuo nyei hnyouv longx haic. Da'hnangv naaic zoux nor, deix maaih norm ziangh hoc aeqv, maaih ndortv naanc nor se mv lamh kaux haaix ndau. Dangh mienh haiz hnamv nor se mienh tengx duqv, mienh mv haiz hnamv nor se mv lamh kaux haaix ndau, mv lamh huo aqv. Ninh cingx daaih hnamv daaih, o, oix zuqc nduov ninh nyei youz mbuo nyei nyaanh bun ninh camv nyei daaih, ninh tengx siou jienv nor. Maaih hnoi ninh njiec mingh ninh gorngv, heuc ninh nyei youz gaav 200 kuaaiv nyaanh bun ninh, ninh oix longc zorc ninh nyei biauv nor. Ninh youz naaic m'daaih maaih mbu'ziex m'daaih zorqv daaih bun ninh gorx nzengc aqv. O, naaiv maaih 200 lengh kuaaiv nor, gorx aac, meih gunv dorh jienv mingh longc aqv, dorh jienv mingh zorc meih nyei biauv, mv dungx nzauh heix nor. Ninh gorx yietc zorqv dorh jienv nzuonx aqv. Liuz mv lauh camv, ninh aengx njiec siangx, aengx heuc ninh youz mbuo, maaih nor ndo wuov nyei aengx gaav feix hmz ziepc kuaaiv nyaanh bun ninh. Ninh youz se m'daaih mv hnamv camv. Daaih naaic ninh auv maaih nyei fai, ninh auv gorngv daaih maaih nyei hnangv, daaih maaih mbu'ziex daaih zorqv bun aqv. Ndongc haaix nyei mv njapv, zoux gau naaic ninh daaih mv lauh, mv lauh ninh daaih naaic, lauh mv lauh, lauh mv lauh ninh daaih mingh naaic jienv, hiuv jienv ninh youz mbuo maaih deix nor ninh daaih mingh lorz aqv. Ninh gorngv ninh oix longc, ninh gaav liuz, siang-baav ninh yietc gorngv gaav, siang-baav ninh yietc gorngv siang zuiz heuc bun ninh. Ninh youz mbuo daaih bun ninh ndongc haaix nyei camv nyaanh. Maaih ninh youz mbuo naaic yiem gau ndiev se maaiz maaic o, zoux hlo nyei. Zoux gau maaih hnoi naaic maaih deix ga'se la'buo oix maaic ngongh bun ninh youz mbuo deix i hmuangv nor. Maaic ziepc ziepc dauh ngongh bun nor, mv baac la'buo heuc bun nyaanh ndaangc. Liuz aeqv, la'buo daaih ken ngongh daaih bun nqa'haav. Nduov ninh youz mbuo i hmuangv naaic daaih zorqv nyaanh kuaai gaux nzengc aqv. O, nqa'haav hnoi, la'buo dorh jienv deix nyaanh naaic biaux nzengc nyei loh. Wuov nzunc siangx lorz mv buatc haaix ndau nyei. Ngongh yaac mv duqv aqv, nyaanh yaac bun mienh nyei. Mv haih fungc zoux aqv. Naaiv hitv naaic se la'buo yaac daaih aengx cingv jienv nouh gauh tengx ninh mbuo camv nyei. Tengx ninh mbuo zoux gong, ninh mbuo oix zuqc maaih nyaanh bun naaic gong-buon, nyaanh buov nouh gauh. Naaiv hitv naaic se daaih nyaanh daaih zuqc mienh nduov nzengc nyei, mv maaih nyaanh bun gong, bun buov nouh gauh nyei gong-buon nyaanh aqv. I hmuangv daaih domh nzauh hngongx nyei. Ninh nyei auv se daaih gorngv nyungc, aav, naaiv se gengh haiz ndo wuov nyei nzauh nyei, mv baac aeqv, mbuo oix zuqc manc-manc hnamv hnangv, manc-manc daav faanx faatv longc se eix hnangv. Ba'laqc nzauh camv cung aqv, dangh mbuo yaac mv haih hnamv mv tong. Heuc ninh nqox cingx daaih yietc dauh daav deix faanx faatv nor. Ninh nyei nqox cingx daaih jangx zuqc, o, ndaangc wuov ninh bun ninh nyei doic gaav nyaanh camv nyei. Maaih i biaa dauh doic, yietc dauh bun gaav 120 koiv, maaih deix ninh bun gaav 50-60 koiv yaac maaih nyei. Ninh cingx daaih lorz zuqc huov zuqc huov nyei lorz jienv mingh, zuqc dauh zuqc dauh doic naaic lorz jienv mingh. Mingh lorz se maaih nduqc nduqc dauh naaic jauv nyaanh nyei hnangv. Ninh gorngv ninh gengh se buangh zuqc kuonx naanh haic nyei, gauh zuqc ninh ndortv zinh camv haic, zuqc mienh nduov corc ndortv zinh nyaanh camv haic. Heuc m'deix doic naaic jauv ninh nyei nyaanh bun ninh nor. M'daaih lorz nzengc mv maaih yietc dauh jauv, maaih dauh jauv hnangv. Maaih nduqc dauh jauv duqv 20 koiv bun ninh hnangv, maaih wuov deix daaih. Ninh mbuo gorngv, Wuov naaic yie ganh meih gaav i koiv nyaanh naaiv meih zuqc daaih lorz aqv. Yie mbuo mv duqv kungx, gaav i koiv nyaanh zuqc daaih lorz aqv. Mv gaengh haiz jiex haaix ndau nyei mienh hnangv naaic, hiemx ninh. Ninh daaih mv haih fungc zoux aqv, nyau m'nqorngv hnangv. Maaih norm ziangh hoc naaic ninh lorz ninh nyei zaeqv yaac lorz hnangv naaic, yaac lorz mv duqv zaeqv. Mv duqv ninh jangx zuqc, o, ninh aengx maaih ziex dauh haaix nziaauc doic nor. Ninh zuqc aengx mingh taux mingh lorz gaax, heuc wuov deix tengx ninh gaav deix bun ninh, gaav 100-200 koiv nyaanh bun ninh, njang hnoi ninh laengz jienv se i buo hlaax nyieqc ninh jauv aqv. Mingh taux lorz se la'buo m'daaih mv maaih yietc dauh bun lorqc. M'buoqv haaix nziaauc doic naaic se mingh taux lorz la'buo, mingh taux la'buo gorngv mv maaih nor, gorngv ih joux la'buo gorngv la'buo mv duqv kungx aqv. La'buo mv duqv kungx jauv gorngv waac, heuc wuov dauh gunv nzuonx aqv, la'buo nyei la'buo mv maaih nyaanh nor. Daaih aengx zunc ninh nzuonx mi'aqv. Gauh ninh daaih mv lamh kaux yietc deix haaix ndau nyei. Maaih ninh nyei auv wuov dauh nyungc heuc mingh buangh ninh nyei nziec-maac, ninh auv nyei nziec-maac wuov. Lorz naaiv ninh yaac daaih maaih 50 koiv nyaanh nor. Ninh daaih maaih mbuoqc naaic ninh yaac bun gaav mi'aqv, bun gaav nzengc mi'aqv. M'dauh nyei nziec-maac se heuc ndongc haaix nyei longx, ninh nyei auv nyei nziec-maac wuov. La'buo i hmuangv se yaac nzauh nyei, i hmuangv se daaih qam jienv jaax nyiemv. Ninh auv heuc ninh nqox mv dungx nzauh camv. Njang hnoi mbuo gorngv taux mbuo lorz mv duqv nyaanh, mbuo gengh gaanv mv duqv nor nyungc, mbuo maaic mbuo nyei biauv daaih. Mbuo mangc gaax mbuo nyei maaih nyaanh, maaih zorng-jaax, maaih jiem, mbuo zorqv maaic nzengc daaih mbuo m'daaih aengx zoux siangx buonv, daaih maaih maanc zoux siangx yiem gorn zoux mingh nor, jauv ninh nqox hnangv naaic gorngv. I hmuangv yietc bitc gorngv yietc bitc qam jienv jaax nyiemv. Norm ziangh hoc naaic se ninh nyei m'dauh gorx hlo naaic yaac daaih taux naaic daaih, buatc ninh nyei youz jauv ninh nyei nziex qam jienv jaax naaic nyiemv, ninh cingx daaih gorngv wuov naaic mbuo zoux naaiv maaih haaix nyungc nor deix fai se? Ninh nziex jauv ninh nyei youz gorngv mv maaih haaix nyungc lorqc gorx aac nor. Ninh gorx gorngv, Ov, nyungc mbuo maaih nyaanh nyei njuov aengx gaav 20 kuaaiv bun yie nor. Ninh youz gorngv, Wuov yie fungc maaih nyaanh naaiv laeh gorx aac. Mv baac aeqv, gorx maaih naaic mv haih longc nyaanh, mv haih siou nyaanh. Yie maaih bun meih mv baac aeqv, maaih mbu'ziex bun meih longc mbu'ziex nzengc hnangv. Meih yaac mv haih zoux mv cuotv siou nyei, mv haih zoux duqv camv faaux nyei. Hnangv naaic wuov fu jiex duqv haih nyieqc nor. Ninh nziex gorngv nyungc, Mv nzauh heix gorx aac, zuov maaih maanc hnamv gaax nor. Ninh mbuo hnamv gaax, ninh mbuo lorz duqv nyaanh ninh mbuo daaih bun nor. Ninh nziex nyei heuc ndongc haaix nyei longx, ninh youz zunv daaih longx lorqc. Ninh youz se gorngv ninh gorx hnangv naaic, nzauh heix ninh gorx. Ninh gorx cingx daaih gorngv, Mbuo i hmuangv aengx hnamv oix bingx yie taux zanc wuov. Mbuo zuqc mienh nduov nyaanh ndongc haaix nyei camv nyei, mbuo zungv gorngv mbuox yie. Yie taux ndiev maengx laangz daaih, yie naaic ndau laangz mienh cingx gorngv mbuox yie, yie cingx hiuv hnangv. Mbuo yaac hnangv nor deix bingx jienv yie, mbuo ganh hnangv nor deix daaih lorz duqv nyaanh daaih gaux longc. Ih zanc ninh gorngv baac ninh cingx daaih zorqv duqv yietc mbuoqc nyaanh, yietc mbuoqc hengx nyaanh camv nyei cuotv daaih bun ninh nyei youz mbuo, bun ninh nyei nziex mbuo. Ninh gorngv se, O, yie se naaiv maaih 700 kuaaiv nyaanh nor, maaih 500 kuaaiv naaiv dongh mba'hnoi ndaangc naaic yie heuc mbuo bun yie wuov. Yie mv longc lorqc, yie buatc mbuo nyei buoz dauh fong haic. Yie gorngv nduov mbuo bun yie daaih, yie ganh mbuo siou jienv hnangv. Aengx maaih 200 kuaaiv nor, daaih yie ganh maaiz maaic, yie ganh zuangx mbiauh zuangx maaic maaic daaih yie siou duqv cuotv daaih hnangv. Zorpc jienv naaiv baav lienh maaih 700 kuaaiv nor, mbuo i hmuangv oix zoux haaix nyungc gunv dorh mingh zoux, dorh mingh zoux buonv-zinh maaiz maaic yietc duqv nyei. Zoux haaix nyungc yietc duqv nyei, mbuo gunv dorh mingh zoux, mbuo mv dungx nzauh heix. Mbuo nyei hnyouv nor, yie hiuv duqv nyei, mbuo nyei hnyouv longx nyei, mbuo mv huonx zoux, mv huonx dorh mingh guv gauh, yie mv nzauh heix. Bungx hnyouv nyei hnangv, mbuo gunv bungx hnyouv oc, mbuo gunv orn fim dorh mingh zoux nyanc. Njang hnoi zoux duqv faaux nor, aengx maaih weic longx jiex nor. Ninh nyei youz jauv ninh nyei nziex cingx daaih gorngv, O, laengz zingh gorx camv haic nyei. Mv baac yie mbuo zorqv mv deix nyaanh mingh, a'deix yie mbuo aengx zoux mv duqv faaux. Yie mbuo aengx zoux ndortv njiec nor, wuov nyungc gorx meih hnangv nor deix lamh kaux haaix ndau nor. Ninh gorx gorngv, Fungc nor deix gorngv laeh, mv nzauh heix. Mbuo daaih dongh wuov yietc biauv mienh hnangv. Benx nor daaih lomh nzoih benx, mv benx nor daaih lomh nzoih mv benx hnangv, mv nzauh heix. Gauh zuqc ndortv nor daaih zuqc lomh nzoih ngaih hnangv. Mv lamh guaix haaix dauh lanv lih hnangv. Mv baac mv nzauh heix lorqc, mbuo maaih maaic zoux mv daaih maaih jienv longx faaux nyei hnangv nor. Ninh youz jauv ninh nyei nziex se daaih hnyouv ndongc haaix nyei longx hnyouv aqv. Ninh mbuo dorh mv deix nyaanh mingh kuaai jienv naaic bun deix ndo wuov nyei nouh gauh nyei gong-buonc nyaanh liuz, ninh mbuo aengx dorh mingh maaiz maaic. Mv nzunc siangx naaiv ninh mbuo cingx daaih hiuv duqv, o, mienh naaiv se mienh gorngv mienh muoz juangc ndaaih juangc kuaaiv se weic longx jiex. Haaix norm ziangh hoc mbuo kuonx naanh mbuo ndortv ndo mv baac daaih mangc mienh muoz ndo wuov nyei, mbuo nyei muoz-doic juangc ndaaih juangc kuaaiv naaiv ninh mbuo tengx duqv mbuo camv hnangv. Maaih wuov ndau doic naaic, mbuo nyei haah nziaauc doic naaic, mbuo jauv la'buo aengx longx, jauv la'buo nyei aengx gorngv waac aengx gaam. Mbuo tengx duqv la'buo aengx camv mv baac maaih mienh la'buo haih hnamv nor se yaac maaih en-zingh nyei. Maaih mienh mv haih hnamv nor, mbuo jauv la'buo aengx longx mv baac taux ziangh hoc mbuo maaih ndortv naanc naaic la'buo m'daaih mv gamh mangc mbuo. La'buo daaih kungx nzauh heix jienv mbuo buangh la'buo lorz ndo wuov nyei gan la'buo gaav nyaanh hnangv. La'buo daaih kungx nor oix simv hnangv. Deix i hmuangv naaic la'buo cingx daaih hnamv duqv tong leiz daaih, o, yiem naaic daaih ninh mbuo yaac i hmuangv daaih nor deix dongh hnyouv nyei, maaiz maaic zoux nyanc zoux hopv. La'buo yiem naaic daaih se haaix dauh horc duqv zuqc tengx nor, la'buo mangc duqv buatc ging naaiv sic kuonx naanh nor, la'buo tengx hnangv. La'buo zuqc yaac mv jauv doic nziaauc camv aqv. La'buo hiuv duqv nyei wuov nzunc siangx aeqv, jauv doic nziaauc aengx camv mv baac aeqv, mienh mv haih hnamv, mienh mv longc, mv maaih en-zingh nyei mienh nor, naaic setv mueiz zuqc daaih mv lamh kaux. Haaix dauh nyei hnyouv longx nyei wuov deix wuov mbuo jauv la'buo nziaauc zoqc nyei hnangv mv baac aeqv, buangh zuqc ndortv naanc fai haaix norm ziangh hoc la'buo m'daaih njiec hnyouv tengx nyei. La'buo hnamv hnangv naaic. La'buo zoux gau naaic se yaac m'daaih aengx zoux da'nyeic siangx naaic, la'buo zuqc daaih zoux jienv faaux siepv nyei. Weic se ndaangc wuov la'buo zoux jiex la'buo hiuv duqv nyei. La'buo zoux faaux siepv nyei duqv nyaanh camv nyei oc. Zoux gau mv lauh camv duqv nyaanh camv nyei. Ninh mbuo aengx dorh duqv 500 kuaaiv mingh bun ninh nyei gorx. Gorngv mbuox ninh gorx mv nzunc siangx heuc ninh gorx mv duqv nzauh heix aqv. Ninh mbuo gengh zoux duqv benx buov zuaih haic aqv, mv nzunc siangx aqv. Ninh cingx daaih heuc ninh nyei gorx dorh mingh zoux longx biauv, heuc ninh nyei gorx mingh lorz nyaam nor, ninh nyei gorx naaic daaih mv gaengh longc auv. La'buo i hmuangv cingx daaih tengx ninh nyei gorx jienv mingh lorz nyaam, lorz auv bun ninh nyei gorx daaih longc. Lorz duqv daaih auv bun ninh nyei gorx longc jienv se daaih yiem naaic jiex la'buo nyei deic-bung naaic, jiex gemh hlang naaic, i hmuangv zuqc daaih gemh hlang mienh. Ninh mbuo yiem naaic zoux lingh zoux ndeic, zoux gau yaac yungz duqv gu'nguaaz dorh jienv daaih yiem jienv naaic njien-youh baengh orn, kuh zoux kuh nyanc nyei. Ninh nyei nziex mbuo youz mbuo nyunc daaih yiem ndiev dongc zaangc ndiev maaiz maaic hnangv. Ninh mbuo yiem guenx ndiev nyei, ndiev haic kuh zoux kuh nyanc nyei. Yiem ndiev zunv daaih njien-youh baengh orn nyei. Diuh gouv naaiv gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc.